Ayo bangun mercusuar di batu karang untuk memandu kapal-kapal laut. Kita harus menyusun kapal keruk. Ayo geser bagian ini ke posisi yang tepat. Itu dia. Pertama, kita harus mengisinya. Kapal keruk. Ayo pilih pistol pengisi bahan bakar yang berwarna sama dengan tutup tangki. Tekan pompanya. Kita melakukannya. Ayo siapkan bebatuannya. Ketuk pada layar untuk mulai bekerja. Kini waktunya menuju ke pelabuhan. Ada pulau di hadapan kita. Ayo putarkan kemudi ke kanan untuk melewati rintangan. Kita sedang mendekati batu karang. Putarkan kemudi ke kanan. Bagus! Kita berhasil melewati semua rintangan. Wow! Stiker baru! Ayo tarik stiker ke atas bayangannya. Kamu melakukan hal yang bagus. Selesaikan semua level untuk mendapatkan semua stiker. Pertama, kita menyusun kapal derek. Hore! Pertama, kita harus mengisinya. Kapal derek. Tekan siap. Ayo dirikan pondasi mercusuar. Kini waktunya berlayar ke pelabuhan. Ayo atasi rintangan yang menghalangi. Ada bebatuan tepat di depan. Kemudi kanan. Sebuah pulau tepat di depan. Kemudi kanan. Perhatian, ada kapal lain tepat di depan. Tarik tuas ke bawah untuk membunyikan klakson. Hore! Kita telah berlayar ke pelabuhan. Wow! Stiker baru! Letakkan stiker pada tempatnya. Kamu melakukan hal yang bagus. Mari kita menyusun tiang derek. Kamu melakukan hal yang bagus. Sekarang kita perlu mengisinya. Tiang derek. Tekan pompanya. Selesai. Ayo tempatkan dinding-dindingnya.
Ayo cuci tiang derek. Tarik pembuat busa ke kapal untuk menutupinya dengan busa. Tarik pencuci di sepanjang kapal dan bersihkan sisa busanya. Jangan berhenti. Lihat, sebuah stiker. Siap. Pertama, kita menyusun kapal kontainer. Itu dia. Sekarang kita perlu mengisinya. Kapal kontainer. Pompa. Lanjutkan. Ayo atur akomodasi awak kapal. Ayo tarik anggota kru ke ruangan dengan warna yang tepat. Teruskan kerja yang bagus. Ayo pasang bagian atasnya. Lihat, sebuah stiker. Hebat. Mari kita menyusun tongkang merah. Hebat. Ayo muat material ke tongkang merah. Ayo tarik kaitan ke gerbong barang untuk memuat material ke kapal. Ayo tarik kaitan ke gerbong barang. Kita melakukannya. Ayo tambahkan jendela dan pintu. Sekarang kita perlu mencucinya bersih. Tongkang merah. Itu dia. Wow, stiker baru. Lanjutkan. Mari kita menyusun kapal induk. Hore. Pertama, kita harus mengisinya. Kapal induk. Pompa. Hore. Ayo atur akomodasi awak kapal. Jangan berhenti. Ayo bangun dermaga.
melakukannya. Kita harus menyusun tongkang kuning. Tuliskan kerja yang bagus. Dan kini ayo muat material ke tongkang kuning. Itu dia. Ayo tambahkan tanaman. Mercusuar di atas batu karang kini selesai. Sekarang menara ini bisa menunjukkan jalan bagi para kapal.